Фитосанитарон службӕ йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ архайы, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ӕппӕт дӕр, ӕмӕ нӕ республикӕмӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукци ласыны системӕ конд ӕрцӕуа ӕмбӕлон фӕткӕвӕрдмӕ ӕмӕ фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Уый хауы, куыд удӕгас фос чи ласы, уыдонмӕ, афтӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукци чи ласы, уыцы амалиуӕггӕнджытӕм. Фарст аскъуыддзаг кӕныныл куыст цыд уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ дӕр. Для ввоза на территорию Республики Южная Осетия из Российской Федерации живых сельскохозяйственных животных, либо поднадзорной ветеринарному надзору любой продукции, для оформления документов на эту продукцию никаких проблем нет. Фыццаг документ ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъӕуы Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады цӕстдардӕй ӕмӕ бар дӕтты Уӕрӕсейы территорийӕ фыдызгъӕлы продукци ласынӕн. Для получения этого разрешения необходимо обратиться в территориальное управление ветеринарии, которое обслуживает территорию того или иного субъекта Российской Федерации, именно с которого планируется осуществить вывоз. Ну, например, к слову, будь то Северная Осетия или там Дагестан и так далее и тому подобное. Вот, в общем, после обращения в субъектовое управление ветеринарии, значит, в течение буквально одного дня, это может быть и час, и 2 часа, но в течение одного дня максимум это разрешение будет на руках у нашего гражданина. Уӕрӕсейы рдыгӕй бар лӕвӕрд куы ӕрцӕуы, уӕд Республикӕ Хуссар Ирыстоны фитосанитарон службӕ дӕр дӕтты ахӕм гӕххӕтт продукци мидӕмӕ ӕрбаласыны фӕдыл. Уый та у дыккаг документ. Ӕмӕ ӕртыккаг ӕнӕмӕнгхъӕугӕ гӕххӕтт та у ветеринарон бӕрӕггӕнӕн. На живых животных это ветеринарное свидетельство формы 1, в котором содержится вся информация о том, откуда везется животное или животные, да, информация о проведенных вакцинациях, диагностических исследованиях. Если это мясомолочная продукция, например, мясо, да, то там содержится информация также о проведенных исследованиях, про ветеринарно-санитарные экспертизы, о происхождении данного продукта. Соответственно, при наличии вот этих трех документов, это разрешение на вывоз территории России, еще раз повторяю, разрешение на ввоз на территорию Республики Южная Осетия и также ветеринарное свидетельство. На живых животных это форма 1, на мясомолочную продукцию форма номер 2. Ацы ӕртӕ гӕххӕтты райсынӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы, саразӕн сӕ ис иу бонӕмгъуыдмӕ. Ацы ӕмбӕлон документтӕ та кӕмӕ нӕ уой, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн нал уыдзӕн сӕ продукци нӕ республикӕмӕ ласыны бар. Афтӕ ма нӕ республикӕмӕ банысангонд продукци нӕй гӕнӕн ӕмӕ ласт цӕуа Гуырдзыстоны территорийӕ. Четхъуты Регина, Гасситы Арсен, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.